Tere õhtust, head jalgpallisõbrad, tervitame teid 2018. Aasta jalgpalliliiga hooaja alguse puhul. Seda puhku mitte õuest ja pakase käest, vaid veidi vähem pakase käest siit Eesti Jalgpalliliidu jalgpallihallist, kus meie ette on juba üles rivistunud Tallinna FC Flora U21 ja Tallinna FC Ilevadia U20 mees. 2018. Aasta jalgpalliliiga hooaja alguse saab ja nüüd peakohtunik Joonas Saanovits andiski avavile. Ja Kannel nüüd ise väga-väga hea sööd sinna paremale äärele. Tuleb ära vette kasti ja pall on võrgus. Alan Moones lõi ja kas nüüd läks kellegi Floramehe oma väravaks? Ralf Sander Suvinõmm on seal istuli maas ja tundub, et see löök tabas teda Mooneselt. Ja... Vist isegi tabas tegelikult väravaht, et see oli väravahi lapa käed olid seal vastas. Kohe näeme ka kordusest väga hästi Levadi sealt paremalt äärelt tuli. Nüüd näeme, ei saadeta seda palli kõiget enda kätte. Jah, praegu viimased 3-4 minutit on küll puhtalt Levadi palli olnud ja tuleb ka löök ja on teine olemas. 2-0. On teine olemas. Artjom Ostrovski näitab oma rinna vapi peale FC Levadia ja siit ta tuli tõesti väga hästi. Sai ka hästi, tõmmas omale vasaku jala peale ja tugev löök alla nurka, Kristjan Lapa täiesti võimatu. See ei olnud probleem, ilma putsata näiteks värava söötanud. No nüüd on Männilan läbi saamas, tuleb ka hästi, otsib sõduga ka veel ja noh. Ja on olemas, ja on olemas. Flora lööb ühe tagasi. Ja mäng läheb veel põnevaks. Rio Randa Kallaste, number 28, just vahetusest sekkunud mees. Selle värava enda nimele saab. Mängiti ta väga hästi sinna värava ette vabaks ja noh, sisuliselt oli tühja värava. Aga mille tean, noor poiss praegu siin isegi... Väga kiirelt. Jah, kõiges. 70 sekundiga sõõdab otsa jalele. Ja oskumatu, milline eksimus! Mattias Männilaan 90+1 lööb 2-2 tabloole. Ei tulnud seda viivitamist, tuli täiesti katastroofiline pall. Arman Saparin, sest mees hoiab siia maani veel näost kinni ja tahab ilmselt praegu muru alla ära pugeda. Aga Kristjan Lapa hoiab selle palli maas. Ja mäng on lõppenud. 2-2 viigiga uskumatult põneva lõpplahendusega mäng see oli.